Hola a todos amiguitos de YouTube. Hoy vamos a hacer una arena mágica o cosmética, si me equivoco que se llama. Y vamos a necesitar dos vasos, yo voy a ocupar dos. Uno con harina hasta la mitad. Si vas a ocupar taza, puedes llenarla hasta la mitad o llena. Sé que no se ve mi cara, pero no importa. Hasta la mitad o llena. Taza, recuerden, taza. Si van a hacer eso, lo que les acabo de decir. Arena seca, puede ser arena fina o de la playa. Yo ocupé esta, vamos a intentar a ver si es que funciona con esta tierra que parece arena, así que parece arena. Ok, empecemos con el video. Y un bol grande, pero yo no tenía, así que ocuparé este plástico. Ya, empecemos. Vamos usando para que me vean un poquito la cara. Primero, no se van. Espérenme ahí. Volvemos. Y si es que ustedes quieren colorante, cualquier colorante es para teñir necesitamos la harina o maicena. Como yo no tenía, o harina de trigo fina, que no sé qué se llama, fina. Yo ocuparé esta. Primero vamos a y agua. Voy a intentar llenar un poquito de después vamos a ir con vamos a ver la mitad no. Digo, la cuestión ya no tiene que estar. Ahí está. Esto vamos a ocupar, vamos a que está bien calentita, aunque no tenía que estar mojada, pero ni la tierra que yo encontré estaba mojada o arena. Mira, parece arena. Mira, es bien finita. Empecemos echando. Aquí vamos a echar todo. Ahí vamos a empezar a moler. Así, está bien caliente. Que yo la dejo el sol y no pensaba que iba a llegar tanto sol, entonces. Después ahora le echamos la media taza o vaso de harina. A ver si es que funciona. Si es que funciona. Esto es como un reto, algo así. Espérenme, ahí voy a ir a buscar agua. Entonces, ahí, voy a buscar agua. Aquí volvemos con el agua. Primero tenemos que remover con las manos. Así. Si ves que estaría seca. Pero ya ustedes me conocen. Ahí vamos a remover. Está bien caliente, miren. Ay, chévere. Aceptable. Si es que encuentran cositas ahí. Espera. Yo no quiero dejar la mesa sucia porque no es mía. Es mi yaya. Es de mi yaya, entonces no quiero dejar la mesa sucia. Vamos a remover bien. Y le vamos a echar un poquito de agua. Un poquito. Así. Le vamos a ir removiendo y removiendo. ¿Qué es esto? Removiendo. Y removiendo. Cada vez le vamos echando un poquito más de agua. Ahí, así. Ya. De esa forma. Vamos a seguir moviendo constantemente y echando el agua. ¿Vieron? Miren su consistencia. Ahí yo luego, ahí yo les voy a hacer
Ojalá que funcione porque si no me muero. Es como un experimento de hacer. Yo digo, sería mucho mejor hacerlo con una cuchara, pero una cosa mucho más divertida. Agüita, espérenme, se me está cayendo. O sea, qué feo, ¿cierto? O sea, y además se me está asociando el polvo, con el polvo del celular. Seguimos removiendo y removiendo. Voy a necesitar totalmente mucha más harina y tierra. Que miren, esto me está quedando medio mal. Así es que está quedando la constante. Pues hay que quitársela todo de los dedos. Yo voy a intentar hacer algo. Vamos a crear colorante. Se me está cayendo. Huele más. Voy a buscar un pelín más de harina, espérenme ahí. Voy a aprovechar de ir a la Ya volvido aquí, vamos a echar harina, vamos a seguir revolviendo. Oh, me está quedando, pero necesito así que se revuelva bien porque si no, no va a quedar. Le dará máximo una taza, que sería mucho mejor llena hacer esto. Pero era mejor con arena. Si ustedes tienen arena en su casa, muy bien, mejor. Mucho mejor, pero esto es muy complicado, o sea, mover en un bol tan chiquitito. Esperen un poquito ya. Voy a ver si tengo un bol más grande. ¿Okay? Amigos, encontré un bol mucho más grande. Esto no servirá. Vamos todo a allá. Que no se pegue. Me voy a poner un bol mucho más grande porque no ensucias el entorno. Sí. Y vamos a seguir removiendo. No se lo voy a mostrar porque si no me taparía toda la cara. Mira, me está funcionando, casi ni se me pegan las manos. Ya vamos a echarle más agüita. Más, no todo. Yo digo, ya me tengo que quitar. ¿Qué? Eché demasiada, pero mucha agua. Mucha agua, pero sigamos removiendo. Que tendré que ir a buscar un poquito más de harina. Primero voy a lavar las manos, primero. Oye, bájate. Ahí está. Volví, ahora le vamos a echar más harina. Mucha más harina.
para que se mezcle y no quede tan así como no había quedado, así tan aguada. Mientras más harina mejor. Le digo, mientras más eso, mucho mejor queda. Mucho. Sé que este video va a ser muy largo, así que voy a cortar para que cuando esté listo, se los pongo, ¿ok? Ahí. Pausa. Bueno amigos, este ha sido el resultado de nuestra slime o arena, no sé en realidad, ya lo que parece. Díganme en los comentarios que parece más un slime, porque mire cómo me ha quedado, mire. Slime de tierra. Se parte muy fácilmente, pero igual parece un slime de tierra. Díganme en los comentarios qué parece más, un slime de tierra o arena. Vamos a ver, vamos a redondearla un poquito. Espérame que voy a buscar algo. Comiencen los videos. A ver. Miren, esto ha sido el resultado. Miren, ¿qué parece? Ay, amigos, en serio parece totalmente. Miren. ¡Wow! Mundial. Vamos a tratar de hacer un pastel. Mini, en serio. Así. ¡Tarán! Perdón por el sonido, es que un auto está saliendo. Y vamos a ver la última expresión. ¿Qué pasa? Cortamos. ¡Tarán! Y si se le seca, solamente échenle un poquito más de harina, o si no, déjenlo cubierto. Échenle un poquito más de harina y agua. Sí. Esto es para que no se les seque como a mí, ya se me está secando. Llegó la masa. Voy a buscar una bolsa para... Sí. Traten, yo voy a ocupar esta bolsa, pero ustedes ocupen. Traten de que no le entre nada de aire. ¡Ay! Un airecito. Ya. Lo metemos. Ay, yo estoy tratando aquí. Y lo cerramos. Que salga todo el aire y lo encerramos así para que no se seque. Y si se les seca, obviamente mantengan en agua con harina, igual van a hacerla así. Bye bye, espero que les haya gustado, denle like, suscríbanse, comenten. Recuerden, comenten si parece más un slime o la arena. Yo digo que parece más un slime de tierra que no se estira tanto, pero parece. Y si no, díganme qué parece. Puede parecer masas de galletas. ¡Tarán! Espero que les haya gustado. Recuerden, comenten aquí abajito. Medio viento. Comenten aquí abajito. Recuerden, yo soy de Chile y me encantaría que las personas de Chile me manden. Aquí comenten acá abajito los que son de Chile, y si no, no son de Chile, ¿cómo se dice esto? Comenten aquí abajito de qué país son. Bye bye, chao.